Herkese merhabalar. Eserin Mutfağı kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere harika bir dokusu olan elmalı kurabiye tarifim var. Bu tarifime çok güveniyorum. Kesinlikle herhangi bir bayatlama ve dokusunda herhangi bir yumuşama olmuyor. Dilerseniz hemen tarifimizin yapımına başlayalım. Öncelikle kurabiyemizin elmalı harcını hazırlamakla başlıyorum. Toplamda bu tarif için 5 adet orta boy elma kullanıyorum. Elmaları soyduktan sonra rendeliyorum. Daha sonra rendelemiş olduğum elmaları tavanın içerisine alıyorum. Ve üzerine yarım su bardağı şeker ilave ediyorum. Su bardağı ölçüm 200 mililitre. Hazırlamış olduğum elmalı harcı hemen ocağın üzerine alıyorum. Orta ateşte karıştırarak elmaların her tarafını güzelce pişiriyorum. Elmalar suyunu çekmeye başladı. Çok fazla kurumasını beklemeden üzerine 1 çay kaşığı tarçın ilave ediyorum. Tarçını da karıştırdıktan sonra istediğimiz kıvama gelen elmalı harcımı artık kapatıyorum. Gördüğünüz gibi kıvamımız gayet güzel oldu. Suyunu çok fazla kurutmadık. Elmalı harcı ocakta indiriyorum ve soğumaya bırakıyorum. Elmalı kurabiyemizin hamuru için yoğurma kabının içerisine oda ısısında yumuşamış 125 gram tereyağı ilave ediyorum. Üzerine 1 adet yumurtanın tamamı, yarım çay bardağı sıvı yağ, 1 yemek kaşığı üzüm sirkesi, isterseniz elma sirkesi de kullanabilirsiniz. 1 yemek kaşığı yoğurt ilave edip tüm malzemelerimi spatula ile karıştırıyorum. Malzemelerimi karıştırdıktan sonra yarım çay bardağı nişasta, buğday nişastası veya mısır nişastası fark etmez. İkisini de kullanabilirsiniz. 1 çay bardağından 2 parmak eksik pudra şekeri ilave ediyorum ve karıştırıyorum. Kullanmış olduğum çay bardağı ölçüsü 125 mililitre. Malzemelerin tamamını karıştırdıktan sonra un ilavesi yapmaya başlıyorum. Bu tarif için toplamda 3,5 su bardağı un kullanıyorum. Unun bir kısmını ilave ettikten sonra üzerine 1 çay kaşığı dolusu kabartma tozu, yarım çay kaşığı karbonat ve aktifleşmesi için üzerine birkaç damla limon suyu ilave ediyorum. Ve spatula ile hamuru şöyle bir karıştırıyorum. Spatula ile hamuru iyice toparladıktan sonra kalan unu da ilave ediyorum. Ve artık spatulayı temizleyip elle yoğurma işlemine geçiyorum. Bu tarif için toplamda 3,5 su bardağı un kullandım. Un miktarı markasına göre değişiklik gösterebilir. O yüzden unu dikkatli bir şekilde ekleyelim. Hamurumuz kulak memesi kıvamına gelene kadar 2-3 dakika boyunca yoğurdum. Şöyle bir parça alıp sizlere kıvamını göstermek istiyorum. Yumuşak, güzel bir dokusu var. Hemen şekil verme aşamasına geçiyorum. Hamura şekil vermeden önce bezeleri ayırıyorum. Hamurdan ceviz büyüklüğünde parçalar alıp elimle yuvarlıyorum ve tabağa yerleştiriyorum. Önceden bezeleri ayırma işlemimiz şekil verme aşamasında kolaylık sağlıyor. Hamurun tamamını bezelere ayırdıktan sonra şekil verme aşamasına geçiyorum.
İç harcımız da tamamen soğudu ve ayrı bir kabın içerisine aldım. Şekil vermek için böyle bir nihale kullanıyorum. Hamurdan bir adetini alıp çay tabağı büyüklüğünde açıyorum ve orta kısmına bir tatlı kaşığı kadar iç harcımdan ekliyorum ve kapatıyorum. Tüm tariflerim gibi bu tarifimde de kullanmış olduğum malzeme listesi açıklama bölümünde bulunmakta. Kaçıran arkadaşlarımız videonun altındaki açıklama bölümünden ulaşabilirler. İyice kapattıktan sonra şöyle uç kısımlarına da şekil veriyorum. Gördüğünüz gibi çok kolaylıkla şekil verebiliyoruz. İkinci aparat olarak da turşuların üzerine koyduğumuz plastikten yararlanıyorum. Hamuru üzerinde çay tabağı büyüklüğünde açıyorum. Büyüklüğünü ayarlamanız bu aparatla daha kolay oluyor. İçerisine yine bir tatlı kaşığı elmalı harçtan koyuyorum ve kapatıyorum. Hamuru iyice kapattıktan sonra hafif hafif bastırıyorum ve ters çevirip kenarlarından tekrardan düzeltiyorum ve yağlı kağıt sermiş olduğum tepsiye yerleştiriyorum. Hamurların tamamı bitene kadar aynı işlemleri yapıyorum. Kurabiyelerimizin tamamını hazırladıktan sonra fırına girmeye hazır. Önceden ısıtılmış 180 derece alt üst ayar fırında 25 dakika pişiriyorum. ...25 dakikanın sonunda kurabiyelerimiz fırından çıktı. Altı da üstü de güzel şekilde pişti. Kurabiyelerin tamamen soğumasını bekliyorum. Tamamen soğumuş olan kurabiyelerin üzerine pudra şekeri eliyorum. Pudra şekerinin erimemesi için kurabiyelerin tamamen soğumuş olmasına dikkat edelim. Ağızda dağılan kıyır kıyır nefis kurabiyelerimiz artık sunuma hazır. Bu tarifime çok güveniyorum. Eminim sizler de denediğiniz zaman bana hak vereceksiniz. Yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Deneyecek olan arkadaşlar yorumlar kısmında düşüncelerini benimle paylaşabilirler. Bugünlükte bir lezzetli tarifin daha sonuna geldim. Tarifimi beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Tariflerimi görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Bildirim zilini aktifleştirerek paylaşımlarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Farklı ve lezzetli tariflerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.